Ma la sera è peus a manzanu. Ma la sera è peus a manzanu. Grazie, grazie ad Angelo De Logu e Angelo De Logu a Sor.